me loyo gin atimo-ni me wek wan dong waroto ka i stage okene. Apo matek ba. Obong cung matek me pwoyo Honourable Jennifer Adur. Amina Ochanda Kawo. Yes. Lao Province oye! Acholi Province oye! Acholi Lango is one team. An iya yom awor wan otye kede team me Acholi Soroti. Joni otuko tuko ber dang gin te bino te win buto i akan meno bab ce wa kop kwo wun Acholi. Tuko mene Fuka Drum okelo note atek i akin Acholi kede Lango amito ni bed tuko naka naka pe to. An okaloo kede otuko ka i kema wan kede ominna Gilbert con tu cawa abicel i ginot keken. Gin mapol an akobo pe ento tuko ni lango en amyero oloo aryo i not. Now we have the General Secretary for Lango Parliamentary Group. Fufa Drum oye! Lango Province oye! Winning oye! Ra! A! Cha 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 cha! Yo mono, apwoyo tutwal nyo bedo Dokta Samuel Opia Churi arona dit me Lango Parliamentary Group ento dok abedo a member me parliament me Kole Itumalu. Wan tin obino me lanyo tukuwa ni me tinni ni. Dok amito pwoyo James Jimmy Akena atin kic me jolowa i lek me kani ni. Pwoyo tutwal pi mono. Me not dang tye. Ka dong gin aryo-nu ducu tye, mono lanyo koco. Pwoyo wun tutwal. Wan dang tin obinowa ni pe obino ka me lok kede dogwa, nyo nge cen wan olok kede cawa. Apwoyo wun tutwal. Ber me tek. Obama ci woro pa woro. Yes. Now, the last member of parliament, although I am president at home, I am not leader of government business. so if there's anything to be sorted out of any nature of a financial, it falls upon the leader of government business in the home of Akena Mwana. But for now, you can invite the First Lady. Mr. President, invite the First Lady. Uh-huh. Yes, Honorable Betty, oh yeah! Uh-huh. Uh-huh. Alo, alo. Oh yeah! Ah, Uh-huh. mama. That's fabulous. Yine Ah, kayo pengen. Lam province oye! Kigezi province oye! Lam province oye! Kigezi loyuo. Anua? Kigezi province oye! Kigezi province oye! Lam province oye! Mater-ni lango myero olany akada mitte nyo pe mitte. Mo mone, ka dong gin pe oye ni wan olany, wan dong otero diro te lalo mata mata ki to. Iriu na ber, nyinga Betty Amoya kena, abedo minista loko pi kom jami mapol ento kulu dang tye iye. Dong ka wan tye kantin, otye oneno kulu akiti, A ote ngiyo te nongo ni gin ma dong noto jo atek ka lor i Uganda loro i wi lobo aloro obedo diro. Don ni obabu ci wa kwo jo atye aloyo Lao province me Lao ki tic atek ka ma otye otimo gini. Otye onoto wa, otye oyelle gini, otye orayo cene, otye omoyo yore me neno ni team wa Kadi agweyo kan, onyo agweyo Kampala, onyo agweyo Kabale, jo wa owot amito apogi ate. Ate kwayo team moro aneno nen tye aloloka kakan mogo kwati oruko gomici, mogo kwati oruko kodi ngondo. Mano jo moya i guno eno. Mano jo ka guno. Eh. Na jo jo moro ne lipstick aneno aneno lipstick moro kakane. Eh, awuna kendo. Jo ne na tye. Obedo kede coe ya awobe ya anyira ya mon. Mon olwongi ni phone What did two in one? Two in one. We are deep confusion. Lakwat TV. Apoyo. Apoyo Lakwat Obaba TV. go in the primary. Apoyo unu Chena me Uraya wani, Honorable Chena Kalo me Olaha Beach, Odong Jonathan me Olaha Beach, Honorable Gilbert Olonyo me Olaha Beach, Honorable James Timekeno me Olaha Beach, Dr. Samuel Opiachulo me Olaha Beach, Now, Minister inde now. Regal me asiti ready. Agono, go million a day, million a year. Don't get it around million a year. I get to my way back and you will round figure. Round figure that will million a day. Minister, we don't think I can go me over here. Business community, Okay. Because of Sawa, Obalito Kokiti, Okoyo Koyo, and you know, Jonathan.